Aleksandr Dmitrijev palli taga, et otsib Kozlovsit, kas Kozlovs jookseb siin. Tutk on jälle raskust. Kozlovs tõstab palju, ai! Värava katusel maandub see üritus. Volodin jälle siin Pärnu kasti ääres noolimas. Leiab Meltsi, omavahel jälle mängivad hästi kokku. Tanel Melts! Ja oi, kui lähedal oli. Ja pall matšis oli, kas saab murda nüüd? Sarapuu vastu. Teeb konksu ja kas tuleb löök? Hoiab pisut ja Vavritilt hea tõrje, Mažitševilt korralik löök, aga Kaljule paksu pahandust liies 3 väravat ja temale tundub Kalju vastu mängimine sobivat. Mažitševilt, aga ei. Pisut pehme pall, aga Vavritilt teeb paraja piruka ja seal on olemas 1-0 Infonetile ja Ermal Haidari. Tundus, et Nikolai Mažitševit senderdas vasakult äärelt, on piisavalt pehme ja Vabrit püüab selle probleemid, aga ei teagi, mis seal nüüd täpselt juhtus, et rusikatega seda lahendama hakkas ja Tanel Melts palli lahendamas ja pall alla, aga hea reflekstõrje Joel Vabritil. Haidari oli teisel võrra väga lähedal. Meltsalt korrislöök alla ja on teine. Infoneti teine vära on tõsiasi. Siit hästi suunab, kas oli Vladimir Avilov, kes suunab palli taha posti ja seal on juba olemas Vladislav Kozlovs, kes jääb pisut liiga kauaks palliga. Siin esimene hoog läks ära, et suurepärane sööt Henri Jansonilt Lauritsale, aga saab siin ka Lauritsast aru, et ei olnud siin kedagi anda ja hakkas Sarapult teha pall alla. Oi, kui lähedal Hanson! Aga ei, Infoneti kaitsed. Aga jällegi oleks siin paar õnnelikumat põrget olnud, võinuks kõik juhtuda. Ja vilistab Kristo Küljast siin on kohtumise lõppenuks.